Hello friends song, haino hai lamsogo tini nani kwtal video o. Tini hinkhai wok nuk sumani simi vlog start ma khaikha, tani himani lai ang thuwi bwchagwi manwi rok phuwi mwkhang su paimani pore o supply phai rikha. Jephuru supply phai ang aphuru wok nuk sui larwkni nango. Olo hwnkhe supply kwrwi phuru hwnkhe balti bai twi rwka rwka sunani onek kosto wngo, aini bagwi jephuru supply tong aphuru wok nuk sui larwkni nango. Hwnkhe tinini vlog wngkha sudu ani tolu molu no twiwi. Noni bwkha question phai tongkha na tolu molu subo, tolu molu hwnkhe ani wok mangnwini bumung, garani bumung hwnkhe molu, girani bumung hwnkhe tolu. Jaru bai poriskar khai ma rwgo, karon o rimi tongmani ada kwlaimani, oborok bo kasle kwlaio, aini bagwi ang jaru bai poriskar khai ma rwgo. Ani video no first to last paya sak nai tongdi, jara jara ani channel no subscribe khaiya koro, please subscribe khai rwdi, jotono hambai. Ang tabuk wokni banda mai songwi tongo, tabuk diporni 2ta, 2ta rok baji khna. Jesuk mane sadung tongphabo, diphrophabo ang kam khai ma larwgo, tani hwnkhe cherai gwnang ba, jephuru cherai thu, aphuru ang kam rok khai ma larwgo, hwnkhe bui jephuru cherai rok la, cherai rok lanai tongkha hwnkhe o somoi ba ang phat phat kam khai ma larwgo. Tabuk khai sadung kikhri mang tongo, abar ero buphang tola ba thanda no wng tongo. Ang tabuk ani wok sa mangnwi tongo. Bono banda mai songwi tongo. Nai tongdi ani vlog no paya sak. Ani perung naidi. E bo hai kathi kolok bai se. Emo hai khe kathi kolok bai se ma kwgwi. Kwlwngjak onek. Kosto sara to borok success wngnai ba na. Ani bagwi kwlwng phabo, satung tung phabo, watwi wa phabo, kosto khaino songwi ma charwnai. Boni bo buk tung ble. Nije ukhi kai bo bahai khe wng. Boni bo bujine nango. Bo bo ukhi kai bo bahai khe wng. Ani bagwi sadung watwi siya khaiwi bono bo songwi ma charwgo. Naidi ani wok thujak ada chapaiwi ang bono twi rok kurukha, nok rok poriskar khaikha, naidi bini ada chapaiya. Abo lamani 2 mas wngkha, 2 mas ni kisa besi wngkha. Naidi bongni nok. Salo waisa twi kurina nango, nok rok bo salo waisa poriskar khaina nango. Aya khe bo bo tungthokjak ya wngo. Ebo khai aro masa. Emo hwnkhe 1 mas. Lawi 1 mas wngkha. Naidi bini ba. Ada chapaiya. Maimang maimang rutugo. Kuna hwnkhe aswk chaya. Kuna hwnkhe khibi rwkha. Soitan wngmani naidi bo. Bini bikhum rok kwrwi naidi kwchak wngjak. Bo twi phano gira se, ekdom gira. Bo twi phano gira tongmani se ta 1 mas bai mota moti aswk jora tokha. Bini nok bo poriskar khai ma rwjak, salo waisa le ma khaio. Jaga kwrwini bagwi chwng abo hai khe nok tangwi ma rwgo. Boni bagwi ang kosto khai tabuk mai songma tongo. Bikhum kwrwi bini. Kwrwi naidi bini bo bikhum kwchak kwchak wng tongo. Bikhum kom. Naidi, ani mai kutukha. Dai. Dail kwbang khe rijak. Dail kwbangni bagwi phena kaui bisi.